Welcome to Aslin's Kitchen. Daytoy man ti lutwak tatta kakabsat ag sinabawan tayo man ti isda wenno ikan nga laukak manen a itinatengen. Ketrugyan tayo nga rudan ti agluton kakabsat. Nagpaburulkak nga rod ti danuman inikak ti asin. Isabay kumeten ti sibuyas kin kamatis. Ket urayek lang daytoy nga maluto daytoy rikado na. No mabalinan ikabil kumeten daytoy ikanen. Daytoy tay may nga naimas nga sinabawan kakabsat daytoy nga ikan aglalo no kaalala presko pay nukwa kalubakon kakabsat ta orayek lang nga maluto tay ikan nan ita mabalinan nga ikabil manen datay patisen sakon to isaron no manen ada kitay natengen nga preskon nga kaalala manen sumamit manen kakabsat iti digunan ikabil ko nga rod daytoy alokbatin natengen daytoy gayam nagimoryak iti alokbati manen kakabsat aket inmulak manen tapnon adda manen to ti pangalaakon iti presko nga ilaukon to manen kasjay laukak pay daytoy iti sabong karabasa kinsili daytan dayjay patis gayam nga ingkabil ko kakabsat ket pinaglaok ko datay pangpalasanan jayen tapnon mamaminsan ti pisok ko kunak itan mabalin nga ikabil dati pang paalsumnan daytan ikabil kon basit lang ti ikabil ko nga pang paalsum na ta adu tay kamatis nga naikabil ko daytan umimas manen kakabsat isarurok manen nga ikabilen ket daytoy marunggay daytan adu nga marunggay ti ikabil ko tata kakabsat adu nga mindi ginaalak ket sayang met no injak ikabil amin madadael laeng ket daytoyen kakabsat nakaluto ak manen iti sinabawanen nga ikanen daytoy naimas manen kakabsat ti pangan itan adu man ti makanen daytoy nga rod tay kabsat yo Aslin follow me for more.